Ibema, Nakoina Tauriba Tabakse, Yamna Patava Tabakni. Nasa Pikpadu Lokshilaga Leminabada, Kayamuyamna Kairaki. Knowing a seat Tauriba Taba Sigi, Patava Palna Koi Shoydana Panganico. Hauzik kadai da lerumgani pigliba angang mahakna ahinggi matam sida matomta kamdawna lerumgadoribano angang do nahandagi chaksu amata chakhidribani aikhoi imase onthokna suminungsi yaukidridako hek mabuk thoki macha phawba nushiba ngamde iching ipa puna laiminajage haibasu mahakna yade he taibang simba mapu Aigi ipuano pado aswengam yawan bigano. Nahang nagkaraying sinbiyo ko. Iba, nayana pati. Aigi ngabuk lebidi. Yumda layrabu haraga kaithen chakibadagi. Yumdasu amta lakidare. Ibu machasu yene khapangda HINGCHABI na chathokare. Aduga hojingna aibu nacha natte haina haibire. Iba, na yamna phatte. Ini ngarang dagi chaksu charakte. Ko imado mabu yamna phatte. Asida paliba uhe heta hega charge. Ai mafam masida sum leibase yamna ware. Aikhoi ichigi manakta chatlaga chadaba khita pibiyo hajarurage. Ibungo. Ichi, ay yamna ware. Chaksu yamna lame. Ibungo, nambu yamna wara bro. Se, ichi na chak inbige. Hoi ichi.
Hai, kaino na khoina tawribadu bo? Nupa macha asi aigi chanati hairaba maktada nangna som minungsi uttana leirisibu karigino? Chak amatta bijaba yaroi. Yamna thuna yumase thadok tuna chananko. Ibungo, amukta ngaikuwo. Chakse chakuwo. Ibungo. Macha aibu sum nusibide mabu yamna phatte aiju chak adum lamaga leire kamaina phadunu haibaju khangde Ibungo, nang busum kaptuna leirabro. Se, ichena cheng khara purakpani. Sak athong boina puge haibadi imana yadre. Masi thonglaga napuk thamna chawko. Hoi iche ado ai ithanda leibaje yamna kijaiye akoi imaje macha aibu sum nusibide Kashu khanganu se. Iche su ima khangandabi nangi nanakta la adabani. Nong nini di warabasu wana nang khango ko ibungo. Hoi iche Sela horo, ay amuk chatlagi. Iche su nangi nanakta la adabani. Iche nang aigi nakta laadi yamna fani aidi umangda itomta leibache yamna kijaiye chaksu adum lamaga leire adudi iche ai mu chatlage Ima cheng asidi loina haidokare iche na lona piramba cheng asi haidokrabadi aidi chaninga amta leiraroi Hey uche shi chalune cheng singse man loina sathokare shi iche da piramba cheng dusu waba chingchaba uchi amana loina sathokare koi iche ki manakta chatlaga cheng khita pibiyo hairurage imana khangaga amu tathi charaktu jala Iche akoi ima leigibro aigi chengdo haidokare Ha, kamaina haidokhribano. Amata khunjinba yadrabo. aida cheng adu khulligai waba chingchaba kouba achouba uchi ama laaga cheng singdo loina sathokare khoi ima ujrigai cheng khajitaga pibiyu iche Hoi hoi, iche cheng puthoraklage. Handakti cheksina chatlo ko ibungo. Imana ukhrabadi tathi among angbirakani. hoi iche Ibungo, cheng sida leire. Cheksina puko imana khangkrabadi amuk chaibigani. hoi iche ai mu chatlage Aigi ipwase
Machi ainasu mateng amata pangba ngamdri. Ay yung masida kuina layba yade. Talak yengduna ima khangandabi thoklaga. Ichil ipapo na layminaruna hotnarage. Iba! Sega si abu haidu kare. Ai tika di sagani. Hey uche, shi, chalu ne. Masigi uchi asira aigi chi gase abu sa thokare. Masigi uchi gase yauna phattaba uchi ne. Adudi ai huji kadogani. Fare ai aroibo oina ichigi manakta satuna cheng khajiktaga pibiyo haijarurage. Taurise yengo yumgi thabak inkhang singse mateng pangsingidi haidadana arembada matam manganduna leire thabak amatta su kanadaba mirem singse aina lemna thaktuna leirabani masi pumna makse mama asina aingonda oidaba ngangbadagi thokliba ngaktani hai nupi nasa nupi ne na taurise thabak amatta su kanade nongan badagi numit taba phau masi da ungduna leribase ai yamna yengningdeko thabak inkhang sohallu natrabadi ai migi macha lemna thakpa ngamoiko Hai nang maduda kari tawi ha yumgi thaba inkhang amatta sukana daba ngayak leiraga chak chage amo hairaglani aduda leptuna leibagi mahuta ensang na bikase malu lao nangi hangtakta ise maisa yamna langlabani Hai, kadai dano nang na chali badubo? Aduga nang na huralaga puriba pochai duna karino? Ima, ay bungogi chanaba chak khajikta pibiruge tawbani. Kariya, ibungogi chanaba chak puri ni kaina. Kadai, chak tu piro. Piro odina. Ima, sak to pibiyo. Akoy bungodo yamna waramlani. Ima na yumda halaktaban numin adudagi sang maru ama phawba sakidribane. Mana waba wadaba nang ubiyu haidine. Aidine nahana haikre. Ma aigi chanate. Aduga nangsu aina ne yokningdanaga yokpa nate khanglabra. Aina haidokkhibagi matung ina suktu nangna naraiba phabadagi langba ngamkhiduna miyamna ngangna khini haidana ne nangbu ichani haidana ne lawsinkhibani. Hojik nangna egi nakta thamlisisu nuksidanaga thamba nate. Nakhoina chinau asida leiramjadi ai kayam nungaigani. Hojikti nangi naupado aigi cha oidre mangonda lemnaga chak pijaba ngamloi. Aduga mahakna mafam asida toina lakido aigi rupagi mamangda yamna ikaije lakhangano. Aduga nang sumagi manakta chatpa yaroi. Ima, aina puri bachak ado aigi saruktagi pujabani. Ai ahin bachak kaisu pudiye. hai kaidauba yaure Ho masigi angangse lam yamna hendawri. Aigi chanati hairaba maktada nupa macha adugi chak saruk lona puraga chalami. Adugi aina nganglamlibane. hai nupi macha nangi naupwa nupaduda pinaba senga amata leite aduga nangsu naupwagi manakta chatpasu yaroi
Hai nupi, masi pumnamakse nangna aingwanda oidaba minamba ngangkibagi mahini. Matamduda nangna asyengba wa hairamlabadi nangbu aina kaisu lauramloi. Nasa leina aingwanda minamba nganglabani haujikti nasa singidamakta aigi iral masiat ama phawba tingba ngamloi. Tangai phadabadagi miyamna nangbu khongoi nakhiba tare khanduna nupi macha asibu aigi inakta lehenkibani. Hey, nangsu naupwa apikpadugi manakta chatpa yaroi. Khangedana. Kaidoba yaurage ibungo? Ichi, aina chenga du pairaga sitpada lukak amada nathuduna tusangre. Aduda handaksu waba chingtaba kauba ucheng aduna chengsindo amu loina sathokre. As, ibungo, nangba cheksina chatlo yadro. Parise, handakti ichi wa ama hairage. Ichi dagi samna ani pokro. Aduga cheng khara hidokduna thamo. Samna ani iduna ucheki makhongda yethanlaga mabu langthakduna phagadabani. Hoi ichi. Adudi ai cheng lukthokige nang sida leiramuko. Se ibungo, cheng sida leire. Aduga masina samni. Samasina uchek adugi makhongda yethanlaga uchek adubu nangna para ama tambigadabani. Hoi ichi, handakti madugi uchek ado aina soidana para ama tambigani. Ngasi aigi khutta tare do nangna nahan makhai aigi chengdu sathokpa ngasi nangi na thawai do magani do nakhong animakta ichegi masamna laure do hojikti nang chempham leraro. Hey angang nawa ai bu hatpiganu aidi nangi nateng pangge haiduna lakpani nachin naupana kayamuk yamna wabage haibado ai loina khangi aina nachin naupabu soidana nungaihanggani. Thoku haibada thokpa ngamba yai ama ai nangwanda pige. Yai asigi mapaldagi nakhoi nachil naupa awat apa amatta leitana nungaina leigadawribani. He waba chinchaba aida bu thajade aduna lambu thadokiroi. Nangna hairibado achungbara aragbara hara yengini kariguba nangna hairibiba asina chumlabadi nangbu thadokani aduga kariguba oidaba ngangamladi nangbu hatukani. He hiyai insang ahauba mathen yauraba chaluk ama thu'u. Sena idaba firwan khara juthu'u. Fare waba chingchaba nahakki yai asigi maramda aigi cheda amuta khangalugige. Nahak mafam asida lengdana leiramu.